Chyaru Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mu na gyit hkai magam dap kaw nna, KBC nsen mu na online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya aten kaw nna, 2019 ning August ta 23 ya shani du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shayi Labang Ja Awng kaw nna hti shana tang madun mat wa na re. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap shiga. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap kaw nna woi awn galaw nga ai, 27 lang na KBC Hkristan Hpaji ningbaw ningla shalat sharin hpawng hpe, 2019 ning August ta 12 ya kaw nna 24 ya du hkra galaw nga ai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta ginwang 11 kaw nna magam gun ni marai 42 sa du sharin hkam la ai lam chye lu ai. Sharin hpawng a masing gaw, magam gun langai a prat hta kalang lung byin hkra ngu ai masing re. Masum ning a lahta magam gun nga ai ni hte hpung up ni hpe madung dat saw shaga ai lam chye lu ai. Sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, magam gun yawng sharin achyin ai sasana magam hpe grau manu shadan ahkyak la let, awng dang hkra woi awn sa wa lu na matu re lam, KBC Hkristan Hpaji Magam Dap hpa-awn, Sara Num Zingtung Hkawn San kaw nna chye lu ai. Sharin shara hte sharin ginlam ni gaw, Sara Num Maran Nang Shan, Hkristan Hpaji a masa hte magam lit, Sara Num Maru Nang Hkam, Hkristan dinghku ni hpe woi awn sa na ladat ni, Sara Lasi Htang Wa, Hkalup Hpung hte KBC a labau, Rev. Doctor Zinghang Lat Nawng, Karai masa hte dai ni na makam mabyin ni, Rev. Marip Kum Awng, Pastor Care and Counseling, Sara Num Hpau Mye Hkawm Ba, Awng Dang ai Hpung Jawng, Rev. Doctor Hka Lam Samsun, Ningbaw Ningla Langai ngu ai ga baw, Sara Num Lasi Hkawn Ra, Rung Hparan Hpareng Hpaji Masing, Sara Num Jum Tawm Nu, Awng Dang ai Ma Shalet Magam, Sara Num Zingtung Hkawn San, Hkristan Hpaji a sharin achyin masing, Rev. Doctor Trevor, How to Care Special Need Children, Teacher Helen, How to Care Special Need Children, Sara Num Yuelin hte Sara Num Medalin ni kaw nna n-gun mi alu sharin ya sai lam chye lu ai. KBC Ginjaw jahpan jep nga sai lam shiga. 2019 ning February shata kaw nna July shata du hkra, shata 6 laman na KBC Ginjaw magam dap shagu a shang jai jahpan, KTCS Nawng Nang Chyum Daga Su a shang jai jahpan ni hpe KBC jahpan jep komiti ni kaw nna jep nga sai lam chye lu ai. Jahpan jarang ni hpe jep ya nga ai KBC jahpan jep komiti malawm ni gaw, Sara Lasham Tu Lum, hpa-awn, Sara Lakang Tu, Hpungtau Maran Brang Mai, Sara Uga Yaw Htung, Sara Hpau Yam Sam Wam, Sara Tingba Zau La, Sara Num Gareng Htoi Lu hte Sara Num Sum Du Rai Ja ni re ai lam shiga na lu ga ai. Karai Masa Hpaji Bawng Ban Hpawng shiga. KBC Karai Masa Hpaji Magam Dap kaw nna woi awn galaw nga ai, jahku lang na Karai Masa Hpaji Bawng Ban Hpawng hpe 2019 ni August ta 21 hte 22 ya laman, KBC Ginjaw rung hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Bawng Ban Hpawng hpe lang hte lang ga baw amyu myu hte galaw nga ai gaw, jahku lang rai sai lam, ndai lang na Bawng Ban Hpawng a ga baw gaw, hkalup makam hte kabung ngu ai ga baw rai lam chye lu ai. Ndai lang na Bawng Ban Hpawng hta presenter hku nna, Rev. Doctor Maji La Wawm, Rev. Marip Bawk San, Rev. Maran Zau Bawk, Sara Nbau Hkun La ni hku nna tang madun lai wa sai lam chye lu ai. Bawng Ban Hpawng hta ginwang shagu de na ningbaw hte amung madu ni, Chyum jawng de na sara ni, laksan saw shaga da ai ni, KBC Ginjaw ningbaw amung madu hte magam dap hpa-awn ni yawng marai 47 tup shang lawm bawng ban sai lam hpe shiga na lu ga ai. Ndau shana dat ai lam. KBC muna gyit hkai magam dap kaw nna woi awn galaw na rai nga ai, lahkawng lang na muna gyit hkai ningbaw ningla sharin hpawng hpe, 2019 ning August ta 26 ya kaw nna 30 ya laman galaw sa wa na re. Shara gaw, Lawu Ga Ginwang Rung, Awng Pang Lai, Mandalay mare kaba hta re. Sharin hpawng nhtoi gaw, August ta 25 ya shani manam tsup na rai nna, sharin hpawng hta video journalism, videography hte video editing sharin ginhpan hpan ni hpe sharin shara n-gun hpring hpring hte sharin ya na re lam, mying jahpan a matu lap 5000 hte, lusha a matu lap mun 2500, yawng lap mun 3 hkap hta la na re. Ginwang shagu de na marai lahkawng hta n yawm ai sha, sa du sharin hkam la mai ai lam, video editing hpaji hpe sharin na re majaw, computer, camera ni hpe la sa shajang ga ngu ndau shana dat ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Mu Na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.